ayikavulwa inkqubo yokuchonga abo baza kuziqatsela ukukhokela i-ANC kwinkomfa yonyulo yangoDisemba. Kodwa iinkonjane ziliphangile ihlobo kwiphondo laseLimpopo nanjengoko eli phondo selilivakalise elubala inkxaso yalo ngakumongameli we-ANC oxhuzula imikhala umnumzana Cyril Ramaphosa ukuba akhokele eli qela isihlandlo sesibini. Oku ke kudale ingxoxo-mpikiswano kumasebe eli qela. What we are simply saying, comrades, is that when the curtain opens, that we should start campaigning for the leadership for the presidency of the African National Congress. There is absolutely no doubt that we as Limpopo are going to campaign for Cyril Ramaphosa. Iingingqi yaseWaterberg neyasePeter Mokaba zithi lo kaRamaphosa uza kuzisa uzinzo nemanyano kweli qela. We believe that is the right man to take us to another 5 years. Those with an aspiration to become president, they must wait. Their time will come. Experience tells us that all conferences where we had a contest, it gives birth to smaller parties that are eating out of the organization, the ANC. I-ANC kwingingqi yasevembe neyasesikhukhune zithi umongameli Ramaphosa makaphinde axhuzule imikhala ityeli lesibini. Ukanti ingingqi yaseNorman Mashabane neyasemopani zithi kusekusasa ukuba zingashukuxa umba wokuba ngubani omakangene eLuthuli House. Kodwa bathi uyancomeka umsebenzi owenziwe ngulo kaRamaphosa sukela wangena kwinkomfa edlulileyo. Norman Mashabane region has always supported the president. Has always supported the president of the African National Congress, President Cyril Ramaphosa. Abahlalutyi bezopolitiko bathi ukungxama ngokubhengeza amagama ayilonyathelo elililo. It is better for members of the ANC to wait until the party allows them to start campaigning for their candidates. This premature announcement is a ploy to apply for jobs under Cyril Ramaphosa. Amasebe e-ANC eLimpopo athi aza kuxhasa usihlalo weli qela kweli phondo uStanley Mathabatha ukuba abe kumagosa amathandathu aphezulu eli qela.